Паянтан республикӑри ҫемьесем 7 ҫултан кӗҫӗнрех ачисемшӗн пӗр хут паракан тӳлеве илӗҫ. Аса илтеретӗп, Ҫӗнӗ ҫул тӗлне кун пек пулӑшу парассине Владимир Путин пресс-конференцире пӗлтернӗччӗ. Укҫа республикӑна килнӗ. Вӑл банксене ҫитнӗ ӗнтӗ. Кун пирки Чӑваш Ен ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫулла укҫа илнӗ ҫемьесен заявлени ҫырмалла мар. Банк счечӗн реквизичӗсем улшӑннӑ пулсан ҫеҫ кун пирки пенси фондне пӗлтермелле. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫуралнӑ ачасем кун пек пулӑшу илмен. Ҫавӑнпа та вӗсен ашшӗ-амӑшӗн заявлени ҫырмалла. Ҫакна патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ та, унта регистрациленмен пулсан пенси фончӗн уйрӑмӗсенче тума май пур. Сӑмах май, утӑ уйӑхӗренпе республикӑра 5700 ача ҫуралнӑ. Заявленисене ҫитес ҫулхи ака уйӑхӗччен йышӑнаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 594 миллион тенкӗ килнӗ. 112 пин ҫын валли ӑна банксене ӑсатнӑ та ӗнтӗ. Пӗр кунта пурне те куҫарса пама ҫук. Заявлени ҫырмалла мар пулин те хутсене тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Ача чӗрӗ-и, ашшӗ-амӑшӗ ирӗкне туртса илмен-и? Сӑмах май, ҫак укҫана усрава е пӑхма илнӗ ачасемшӗн те параҫҫӗ. Ларури тепӗр ыйту та пулӑшу мелӗ пиркиех пулчӗ. Паян республикӑра 68 пин ытла ҫын ҫурт-йӗр черетӗнче тӑрать. Ҫамрӑк ҫемьесене, сусӑрсене, ветерансемпе тӑлӑхсене, авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене ку енӗпе патшалӑх пулӑшать. Кӑҫал 337 ҫемье ҫеҫ патшалӑхран укҫа е хваттер илейнӗ. Тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерес енӗпе лару-тӑру уйрӑмах кӑткӑс. Бюджетран пӗр тӑваткал пуҫне 36 пин тенкӗ ҫеҫ уйӑрнӑран темиҫе аукцион ирттернӗ пулин те чылайӑшне никам та хутшӑнман. Унсӑр пуҫне федераци бюджетӗнчен уйӑракан укҫан пысӑк пайӗ авӑн уйӑхӗнче ҫеҫ ҫитнӗ. Ҫӑмӑллатнӑ ипотека йышӑннӑран строительство компанийӗсен сутӑнман хваттерсем ку вӑхӑт тӗлне юлман. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев программӑна пурнӑҫламаннине ҫирӗплетсех каларӗ. Укҫа килсен мар, строительство компанийӗсемпе маларах ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Ҫавна май муниципалитетсене ҫитес виҫӗ ҫулти плана ҫитермелле. Хатӗр хваттерсен хушшинче юрӑхли ҫукки те час-часах чӑрмав кӳрет. Олег Алексеевич ҫынсене кӑмӑл пур пулсан укҫа хушса пысӑкраххине илме май туса памалла терӗ. Калӑпӑр, халӗ вӗсем ҫитмен пай валли ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека илме пултарӗччӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗре тара парассине йӗркелемелле. Сӑмах май, тӑлӑхсем валли уйӑракан укҫа калӑпӑшне ӳстернӗ. Халӗ пӗр тӑваткал пуҫне бюджетран 44 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре 2020-2024 ҫулсенчи спорт аталанӑвӗн стратегине йышӑннӑ. Пӗрремӗш ҫулта вӑл мӗнле пурнӑҫланнине те тишкерчӗҫ ларура. Халӑха спорта явӑҫтарас енӗпе республика юлашки ҫулсенче малтисен йышӗнче, анчах аслисен хушшинче ку кӑтарту пысӑках пулман. Кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнче республика тата муниципалитет спорт объекчӗсене аслисене тӳлевсӗр ҫӳреме май туса панӑ. Ҫак майпа чылайӑшӗ усӑ курма пуҫланӑ. Ҫавна май ҫулталӑкра аслӑ ҫултисен хушшинче спортпа туслисен йышӗ 20% ӳснӗ. Кӑҫалхи тепӗр пӗлтерӗшлӗ йышӑну – Раҫҫей пӗрлештернӗ командине кӗнӗ спортсменсене стипенди тӳлеме пуҫлани. Кун хыҫҫӑн ытти регионшӑн ӑмӑртакан сакӑр спортсмен каялла Чӑваш Ен командине таврӑнма кӑмӑл тунӑ. Спорт объекчӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен Атӑлҫи регионӗнче малти вырӑнта. Анчах ку лӑпланмаллине пӗлтермест. Ку тӗллевпе халӗ федераци бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Эппин, ҫак майпа усӑ курмалла. Василий Петров министр спорт объекчӗсен пӗр йышлӑ проекчӗсене тума сӗнчӗ. Ҫакӑ фитнес-залсемпе бассейнсене кӗске хушӑра тата йӳнӗ хакпа тума май парӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.